Hlanlai ah Pathian in kin pupa te hnenah vel tampui a phunphun in profet te hmangin thu rel awng i. I khalselei he ni hnawta ber lamah cen kin hnenah a Fapa sawngin rel i, ciami a Fapa hmangin Pathian in lei le van semsuah ai a tawp hnakah zeizongza neitu siotu in amah he ril i. Ani tu Pathian sawnglawi hnak la ruaitu i ai Pathian i hnak semkhim nei i, huham a neimi a thu in leilung le vancung khiah cawm ai kirkhawl i, minung te ai sual ngaithiam hnak le sual ṭawl ciang hnak a bawn ben sek hnuah vancungah cungnung ber Pathian ai khiah han lamah to i. Pathian in a Fapa hnenah a pe hnak hming tu vancungmi te ai hming tah in a cungnung sawn bangin a Fapa tu vancungmi te tah in cungnung sawn in dah i. Zeiman tifangin Pathian in zeibang vancungmi khai, "Nang tu i Fapa i si, tun nia ah na Pa ah i cang zo i," ti awng lo i. Cia hlei ah zeibang vancungmi thu ah khai, "Kai tu na Pa i tuh ai, ani tu i Fa i tuh i," ti awng lo i. I khalselei Pathian in a Fa upa ber leilungah a hlat fangin Pathian ai vancungmi hmuahhmuah in amah bia tlang tuh i, tiin ti i. I khalselei vancungmi te thu ah Pathian in vancungmi te tu hli vua ah bawn ai, a cengfa te tu mei ah bawn i, ti i. Cen a Fapa thu ah Pathian in, "Nang tu Pathian i si ai, na bawi tohkham he kum zangza in kho tuh i, na minung te dikcang hnakin uk tuh i si. Dikcang hnak na daih ai, sual hnak na hua i, ciaman in Pathian, na Pathian in na ril ai, na rualpui te hnenah pe hnak tah in a lian cuang upat sawnglawi hnak na pe i," ti i. Cen, "Bawipa, nangmah in a hampan ah leipua he semsuah ai, na kut rori in vante khai bawn i si. Ciami te tu pairal tuh i, i khalselei nang tu na kho tuh i, ani te tu hnikpon bangin her tuh i. Angki bangin nang in hlep tuh ai, hnikpon bangin thleng tuh sek i si. I khalselei nang tu nangmah keel tuh ngiau ai, na nun hnak tu bo nia rel tuh lo i," ti i. Pathian in vancungmi hnenah, "Na ralte tu na kephah ah i dah hlan lo, i kiah han lamah to tu," ti awng lo i. Cati i le khaw vancungmi te tu ai su te in i, ani te tu Pathian na roihtu rauhla te i ai, nun au hnak a ngahtu tuh pawl bawmtu in Pathian in a hlat hnak mi te i. Cati i man in lampeng hlun in pial tuh lo in kin lingcia hnak thutak he kho am am in pom kul i sing. Vancungmi in kin pupa te hnenah a pe hnak thu he a dikmi i tiin la ruai ai, ciami thu a ngai lomi le a hlun lomi te tu cawh tlak i ai, cawh hnak tuar tuh i. Cati i le khaw, kin in he tlukin nun au hnak thawm lian he zeikhai siar hlah le sing khaw, a kon tiin cawh hnak in kin luat thil tuh i. Bawipa amah rori in he nun au hnak thu he a hmasa ber ah than ai, amah a lingtu hmuahhmuah in a dikzia he kin hnenah la ruai zo i. Cen ani te ai lingpui hnak dik i ti ling hnak ah Pathian in ngaihsun urkul le lar hnak a phunphun bawn ai, amah ai daih hnak bangin rauhla thianghlim ai lehsawng zemtlang ṭen i. Pathian in a hleng tuh hnak a thu kin rel hnak leithar uktu tuh in vancungmi dah awng lo i. Cia hnak tah in Lai Thianghlim in hmun khatkhat ah, "Aw Pathian, minung tu zei i ei pan hlah ṭio de i si, mihing ta lamlam ziang i ei a zawn ruat i si. Vancungmi tah in niam deuh ah caan comniu song bawn i si, songlawi hnak le upat hnak lukhuk khuruai ei. zeizongza uktu ah bawn i si, ti i. Pathian in minung tu zeizongza uktu ah bawn i, ti i. Zeizongza ti hnak sungah zei hin khim tel i, i khalselei tunah minung he zeizongza uktu i ti hmu lai lo ing. I khalselei Jesuh tu Pathian ei ninghiau hnak manin mi zongzong ca a thi hnak tu hrangah a nitu caan com niu song vancungmi ta in niam deuh ah bawn i ti hmu i sing. Cen cati ei thih hnak a tuar manin tunah cen songhlawi hnak le upat hnak lukhuk khu in hmu i sing. Minung tampui in Pathian songlawi hnak co thil ve tu in zeizongza a bawntu le a nungruaitu Pathian in harsa tuar hnak songin Jesuh tu misem khim ah a bawn he a dik i, zeiman tifangin Jesuh tu nun au hnak ah amahte a hoitu i. Amah in minungte tu amahte sual hnakin thiangruai ei, amah le a thiangruaimi hmuahhmuah in Pa pakhat nei tlang i, cati i manin Jesuh in a nite tu i unau tiin ko tu in zak thi lo i. Amah in Pathian hnenah na bawn hnak he i unaute hnenah rel tu ing, amahte teikhawm hnakah thang na phat tu ing, ti i. Cia hlei ah Pathian tu rinsan tu i sing, ti ei. Heta ah Pathian ei i pe hnak naupangte hnenah um ing, tiin ti fawn i. Catiin naupangte ti ei a ko hnak a minungte tu thi le sa neimi minung i manin Jesuh khai a nite bangin thi le sa nei ah cang ei minung i hnak thawn nung ve i, heti ei a bawn fangin a tumtek hnak tu amah a thih hnakin thih hnak vum ah thu a neitu Satan he siatsuah ei. Catiin amahte nun song hmuahhmuah thih hnak ki ei sal bangin a nungmite luatruai tu in i. Zeiman tifangin a bawm hnak mite tu vancungmite i lo i ti fiang i, Lai Thianghlim in a rel hnak bangin Abraham ei tesinfate bawm i ti i. Cati i manin zei hin khim ah a unaute bang cang ve kul ei, cati in a cang hnak tu minungte ei sual ngaithiam hnak co thil tu in Pathian na roih hnak ah rinsan tlak le ninghiau hnak neitu suangbawi sang a cang thil hnak tu in i. Amah rori in sualforh hnak le harsa hnak a tuar zo manin tunah sualforh hnak a tuartute bawm ben i. Pathian ei ko vemi Khristian u le naute kin sang hnak hrang suangbawi sang tu in Pathian ei hlatmi Jesuh thu he ruat tu i. Moses tu Pathian inn song na per ah rintlak a i bangin Jesuh khai na pertu tu in a riltu Pathian hnenah rinsan tlak i. Inn satu in a sa hnak inn ta in upat hnak tam sawn ngah i. Cati bangin Jesuh khai Moses ta in upat hnak tam sawn ngah phu i. Inn hmuahhmuah mi pakhatkhat in sa hnak i, i khalselei zeizongza a satu he Pathian i. Moses tu Pathian na roihtu a i bangin Pathian innsang songah rintlak cengfa i ei Pathian in hmailam caan ah a rel leh tu hnak khai rel thil i. I khalselei Jesuh tu Pathian innsang ah hotu rinsan tlak Pathian Fapa i. Kinmah ei umlam hnak tu thinlung kho ngai le ralpha ngai in pom le sing khaw a innsang i sing. Cia manin rauhla thianghlim in tun nia Pathian aw za le i si khaw. Ning lungruh mah i, ning pupate Pathian engsan ei um awng bangin um mah i, hampalak ei Pathian cu tlang awng bangin um mah i, Pathian in khiata ah ning pupate in i engsan ei i cu tlang awng i, kum 40 song amahte caah i bawn hnak hmu tlang na pui i, tiin ti i. Cia manin amahte vum ah thin i raw ei, a nite tu rintlak lo ngiau i de i, tiin ti i. I i thupi hnak hlun nuam tlang lo i," tiin ti i. Thin i raw ei amahte cawl umtu hnak hrangah i ti hnak ram he hlengtu hrimhrim lo i, tiin thu khaming, tiin ti awng i, tiin ti i. Sangtu u le naute, a nungmi Pathian hlum nuam khop tianin a pha lomi le sang lo hnak thinlung ning neitu loin ralringtu i, cia hnak ta in sual hnakin ning zawltu loin le ning lungruhtu loin Lai Thianghlim in tun nia a ti hnak pongfang he kin caah sullam a nei songah nisiar in pakhat le pakhat bawm dun tu sawn i, zeiman tifangin a ham panin kin co awng hnak, hla muang hnak he a tawp tian kho ngaiin pom le sing khaw, kin veksen in Khrih ei rualpui kin cang tuh i. Lai Thianghlim in tun nia ah Pathian aw zale i si khaw, ning pupa tein Pathian engsan awng bangin ning lungruh mah i, ti i. Ei su in Pathian aw za ei a tawngtu i, Izipt ram in Moses in a hoisuak mi te i. Ei su vumah Pathian he kum 40 song a thinraw i cang ta. Nelrawn ram khing lakah sual ei a thi mi te vumah i. Pathian in thu khamin amahte cawl um hnak tuin i ti hnak ram he hleng tlang tu hrimhrim lo i, a ti fangin a ti nuamsan mi tu ei su te i cang ta. Amah Pathian tawngcaitu te i. Cati i le khaw a thukhamnak ram songah a nite lut thil lo hnak tu sang awng lo manin i, ti hmu thil i sing. Ciami cawl um hnak ngah thil tuin Pathian in thukham hnak kin pe zo i, cati ei a thukham hnak cawl um hnak songah hleng thil loin kin um pang tu loin ralringin um tlang a sing. Zeiman tifangin amah tein za awng bangin kinin khai thuthang pha za zo i sing. I khalselei thuthang pha za hnak he amahte caah hnempui hnak zei khai um lo i, zeiman tifangin a za ian za tlang ei sang hnak thawn pom nuam tlang lo i. I khalselei kinmah a sangtu te tu Pathian ei a thukham hnak cawl um hmun a cotu sawn i sing. Pathian in thin i raw ei amahte cawl um hnak tuin i ti hnak ram tu hleng tlang tu hrimhrim lo i, tiin thu kaming a ti hnak khim i. Leilung a semsuah ei panin a na per ben zo sek na pui he tiin rel i. Zeiman tifangin Lai Thianghlim in hmun khatkhat ah ni sarih thu ah, ni sarih nia ah Pathian tu a na per hnakin cawl um i, tiin ti i. He mi thu ah a rel bet hnak um i, amahte cawl um hnak tuin i ti hnak ram ah a nite hleng tu hrimhrim lo i, ti i. Thuthang pha a za hmasatu tein ciami cawl um hnak ngah tlang lo i, zeiman tifangin Bawipa ei thu hlun tlang lo i, i khalselei a co ngahtu tu midangte um i. He mi tu Pathian in tun nia a ti hnak nidang pakhat a dahsah hnakin fiang ruai i, kum tampui hnuah a vum ei kin rel cia hnak Lai Thianghlim songah a um bangin Pathian in David songin tun nia Pathian aw zale i si khaw, ning lungruh mah i, tiin rel i. Pathian ei kham cia hnak cawl um hnak he mi zapui hnenah Joshua in pe ngah awng ta selei, tun nia ti hnak nidang thu he Pathian in rel tu nawn lo i. Tun ei bang i le khaw, Pathian tu ni sarih nia ah a cawl um bangin Pathian minungte caah cawl um tu hnak um lai i. Zeiman tifangin Pathian ei thukham hnak cawl um hnak a ngahtu he Pathian a na per hnakin a cawl um bangin amahte na per hnakin cawl umtu ve i. Cia manin Pathian ei thukham cawl um hnak kin co thil ve tuin kin zuam thil tawpin zuam nga sing. A nite tu Bawipa ei thu hlun lo manin co thil lo bangin kinte pakhat khai cang hram hlah sing i. Pathian thu tu nung ei hat ngai fawn i, ralvangnak hnih san tah in san sawn i, nunhnak le rauhla a tawk dunhnak le hngeuhhngeuh le ruhhling peh dunhnak tian hleh pet thei i, minung thinlung ei daihnak le ruathnak khai ling sio i, Pathian hmaiah zei khai kin thup thilhnak um lo i, Pathian ei semsuahnak thil hmuahhmuah he a hmaiah pharh sio le hong sio bangin lar i, ni khatkhat ah amah hnenah thuhla kin neihnak hmuahhmuah phuang tuh sio i sing. Cia manin kin sanghnak he kho ngaiin awh tlang nga sing. Zeiman tifangin Pathian Fapa Jesuh tu kin suangbawi sang thawmlian i ei, ani tu Pathian umhnak rori ah hleng zo i, kin suangbawi sangin kin ṭawnṭaihnak kin lingsah lo tu i lo i, kinmah bangin sualforhnak a phuncang a tawk vemi i, i khalselei ani tu sual lo i. Cati i manin Pathian bawi tohkham he ralpha ngaiin feh nga sing. Ciata ah ninghiauhnak um i, ciata ah ninghiau ngaithiamhnak co tuh i sing. Kin kul caan paoh ah ninghiauhnak ngah tuh i sing. Suangbawi sang pohpoh tu mipui lakin rilmi i ei, aiawhtu ah Pathian na roihtu tuin dahhnak i, a na per he hibawlhnak bawn le sualhlat hibawlhnak sel i, amah khai khim lohnak a phunphun nei manin zeikhai linghnak nei lo le a khelhmite hnenah lungnemhnak nei i, catiin tlasamhnak a nei ve manin midang sualhnak ca lek i loin amah ei sualhnak caah khai hibawlhnak sel kul i, ei sukhai mah le mah suangbawi sangah ril dunin khaisang dun thil lo i, Aaron tu Pathian in ko ei suangbawi sangah a cang bangin ei sukhai Pathian kohnak ianin suangbawi sang cang thil i. Cati bangin Khrih in khai amah veve suangbawi sangah khaisang dun lo i, Pathian sawn in, "Nang tu i fapa i si, tun nia ah na pa ah i cang zo i," tiin a hnenah ti i. Cen hmun dangah, "Nang tu kum zangza in suangbawi tuh i hang si, Melkhizedek suangbawi i dah bangin i tuh i si," tiin ti lala i. Leilung vum ah a um lai ah Jesuh in thihnak in amah a au theitu Pathian hnenah cawm ngai in au ei, mitthli far in saw ngen i, mi lungnem le pumpe dunmi i manin Pathian in ngaisah i. Pathian ei Fapa rori i na pui, Pathian ei thu ngaitu i tuh in harsa tuarhnak in zir i. Cen misem khim in bawnhnak a i fangin a thungaitu hmuahhmuah caah a nitu kum zangza nunauhnak hampui ah cang i. Cen Pathian in Melkhizedek ei suangbawi daan hlun in suangbawi sang tuh i si, tiin ti i. Hemi thu ah relpha tampui nei ing i khalselei thu ningling har ze manin ning hnenah fiangruai har ngai i. Tuntu zirhtu tuh in rin ning cu zo i, i khalselei Pathian thu a hampan hnakin zirh ning kul lai i, ronghak ei ning cu na pui hnawi ding lai i si. Hnawi a dingtu he naupang lai i, a pha le a hnawm thiathiamhnak nei lai lo i, i khalselei ronghaktu upa caah i, a nite tu thiathiamhnak thinlung hmangin a pha le a hnawm thiathiam i. Cati i manin hmailam ah nor nga sing, Khristian thuthang a hampan in zirhdunhnak he hlum in puitling zirhdunhnak ah feh nga sing, phathnemhnak zeikhai a nei lomi na perhnak kin hlum zohnak he a ham in pan nawn hlah hang sing i, Pathian kin sanghnak khai a ham in not hlah hang sing i, baptisma thu le kutsuanhnak thu te, mithi tho ruai lehnak thu le kum zangza i thukhannak thu te khai a ham in pan leh hnelhno hlah hang sing i, hmailam sawn nor nga sing, Pathian lungkhimhnak i lekhaw ciami sawn kin bawntuhnak i, sanghnak a hlumtu te a kon tiin sualsirhnak ah let thil tuh nawn i, a nite tu Pathian tleuhnak sawngah a um awngtute i, vancung lehsawng a teptute i ei rauhla thianghlim co awngtute khai i, Pathian ponkam a urzia a ling ngahtute i ei a hlengtu hnaksanah hathnak huham khai a teptu le a ling ngahtute i, Cia cingin amahte sanghnak hlum tlang i, cia mite tu sualsirhnakah let ruai leh tu he a cang thil hrimhrim lo hnak i, zeiman tifangin Pathian Fapa he thinglamteh vumah khenbet le ei mizapui hmaiah zakthi mualpho in bawn tlang le i, Ruahti hawttu leipua le lovai mite ca i phathnem rongkungte a poruaitu leipua he Pathian ei hmuifu pehnak leipua i, i khalselei hling le hampa ian a poruaitu leipua he hnempuihnak zeikhai nei lo i, Pathian cukcamhnak tawk thei ei mei in tai leh tuh sek i. Ithnak u le naute, he bangin rel na pui, ning thuhla ah cen lungkhimhnak nei ing, ningtu hmuifu pha deuh mi nun auhnak nei i si, ti ling i ing. Pathian in mi hleihdan lo i, ning na perhnak i tu seh, Pathian ning ithnak la ruai in Khristian rualpuite ning bawm awnghnak le tunah khai ning bawmhnak hnelhnote pawl i tu seh, Pathian in hih tu ṭio de i. Ning umlamhnak khim thil tu in a tawp tian in teima ngai in zuamtlang tu ṭen i ti he i daihnak lian ber i. Mitha zawng ningcang tu i daih lo i, i khalselei Pathian ei a thukham ciahnak a cotu cang tu in sanghnak neitu le thinsauhnak neitute bang cang tu in ning daih i ing. Pathian in amah tah in a lian sawn hming sal tu dang um lo man in amah veve hming sal dun in Abraham hnenah thukhamhnak bawn i. Na hnenah thu na kham ing, hmuifu na pe tu ei, tefa tampui nei tu i si, tiin ti i. Abraham tu a thinsau man in Pathian in a thukhamhnak co ngah i. Mi pakhatkhat in cukti ding fangin amah tah in a lianmi ei hming sal in bawn le khaw thu el dunhnak um thil nawn lo i. Pathian tu a tumtekhnak ṭhin awng lo i, cia thu tu a thukhamhnak a cotu tu pawl hnenah fiang ngai in la ruai a nuam man in a thukhamhnak vumah amah ei hming sal in thukhamhnak cukcam in belh lai i. He mi thu pahnih he thleng thil lo i ei, Pathian in khai he thu vumah thudon rel awng lo i, cati i man in amah thawn huphimhnak a ngahtu, kinte tu ralphahnak tampui le thathohnak nei tlang ei, kin hmaiah dahciahnak umhlamhnak he kho ngai in awh tlang i sing. He mi umlamhnak tu kin nunhnak ca lawngcom ruaihnak thirkawn bang i, kin caah himhnak le muanghnak i man in vancung biakinn ponzar he lan in a sawng ei hmun cianghlim berah hleng i. Jesuh tu cia hmunah kinmah aiawh in hleng zo ei, Melkhizedek suangbawi dan in kumzangza suangbawi sang cang zo i. Melkhizedek tu Salem khua kumpi bawi i ei, cungnungber Pathian ei suangbawi i, Abraham in ral tawng ei kumpi bawite pali a neh hmun in a let fangin Melkhizedek in hmuak ei hmuifu pe i. Cen Abraham in ral hnen in a suthnak thil seuhra seukhat he Melkhizedek pe i. Melkhizedek hming ei sullam pakhat tu dikcanghnak kumpi bawi tihnak i. Cen a ni tu Salem khua kumpi bawi i man in a hming ei sullam tu daphnak kumpi bawi ti khai i. Melkhizedek ei nu le pa thu le pi le pu ei thu nganhnak zeikhai um lo i, amah ei tehnak i tu seh, a thihnak thu i tu seh, a nganhnak zeikhai um lo i, Pathian ei Fapa bang i, cia man in kumzangza in suangbawi i. Cia man in zeitluk in mi thupui i ti lingtlang i si. Mi hmingthang le kin phun sentu Abraham in ral hnenah a suthnak thil hmuahhmuah ai seuhra seukhat pe i. Cen Levi miphun ai tesinfa suangbawi a pertu tein Israel mizapui hnenin seuhra seukhat langtu in daan in ti i. Ciami Israel mizapui tu Levi mite bangin Abraham ai tesinfa te in a pui seuhra seukhat pe tlang thotho i. Melkhizedek tu Levi ai tesinfa i lo i, i khalselai Abraham hnenin seuhra seukhat lang ai Pathian thukhamhnak a cotu Abraham he hmuifu pe i. Hmuifu a petu he hmuifu pehnak a cotu tah in lian deuh i ti khia fiang i. Levi ai tesinfa suangbawi thu ah seuhra seukhat he a thi leh tuh minung in lang i, i khalselai Melkhizedek thu ah Lai Thianghlim in a tihnak bangin seuhra seukhat he a nungmi in co i. Cen Abraham in seuhra seukhat a pe fangin Levi tesinfa te khai seuhra seukhat a petu te i ai Levi in khai pe ve i ti thil i. Zeiman ti fangin Levi tu te lai lo na pui, amah a cawitu Abraham he Melkhizedek in a tawk fangin Abraham ai pum sawngah um zo i ti thil i. Levi miphun suangbawi phun i hnak sirhsan in daan he Israel mite hnenah pe i. Cen Levi mite in suangbawi perhnak a semkhimmi i ta selai, suangbawi phun dang, suangbawi Aaron hin i lo in suangbawi Melkhizedek phun suak kul tuh lo i. Suangbawi i hnak a thleng dun fangin daan khai thleng dun kul ve i. Hemi thu hmuahhmuah in a sawh nuamhnak tu kin Bawipa tu a hin dang ai a phunpui sawngin ai su khai pulengah suangbawi a pertu um awng lo i. Amah tu Judah hin sawngin a te awngmi i ti khia mi zongzong ai linghnak i. Cen Moses in suangbawi thu la a rel fangin Judah phun thu tu telh awng lo i. Hemi thu tu fiang am am i, Melkhizedek bang suangbawi dang pakhat suak zo i. Amah tu minung ai bawnhnak nunphung le daan in suangbawi canghnak i lo i, bonia nei lo nunhnak ai huham thawm in a canghnak i. Zeiman ti fangin Lai Thianghlim in nang tu Melkhizedek suangbawi daan bangin kum zangza suangbawi tuh i si, tiin ti i. Cia manin daan hlun he santlai lo ai hnempui nawn lo manin hnawl i. Zeiman ti fangin Moses daan in zei khai semkhim in a bawn thilhnak um lo i. Cen tunah cen Pathian kin nong thil tuh in a pha deuhmi umlamhnak kin pe zo i. Cia hlei ah Pathian ei thutiamhnak um lai fawn i, midang suangbawi i awng lai ah cia bang tiamkamhnak um awng lo i. I khalselai Jesuh tu tiamkamhnak thawn suangbawi cang ai a hnenah Pathian in Bawipa ei thukhamhnak kho ngai in bawn ai a thu he thawn tuh lo i, nangmah he kum zangza in suangbawi tuh i si, tiin ti i. Hemi bang ei a dang dunhnak in Jesuh tu a pha deuhmi thutiamhnak ei amah khaan ah cang ruai fawn i. Cen amahte dang dunhnak phunkhat um lala i, ciami tu ziang i ti fangin, suangbawi dang tu tampui um na pui thisek so manin amahte na per peh thil nawn lo i. I khalselai Jesuh tu kum zangza in nung ai, kum zangza in suangbawi i. Cia manin tun le kum zangza in amah sawngin Pathian hnen a kawitute khia au thil i, zeiman ti fangin kum zangza i a nung manin Pathian hnenah ngensah ṭio de i. Cia manin Jesuh tu kin kulhnak a khim ruaitu suangbawi sang i, amah tu a thianghlim i, sualhnak le mawhhnak nei lo i, misualte hnenin a tumce in khan ai van vum ah cawisang zo i. Ani tu suangbawi dang bang i lo i, nisiar amah ca hmasa ber ah sualhlat hi bawlhnak sel in cia hnuah ah mi zapui caah hi bawlhnak sel ti bang kul lo i, amah ei nunhnak a pe fangin kum zangza hrangin hi bawl vel khat lek sel i. Moses daan in mi seemkhim lo pawl he suangbawi sang ah bawn i, i khalselei Moses daan hnuah ah a hlenghnak, tiamkamhnak thawn bawnhnak, Pathian thukhamhnak in kum zangza in a seemkhim ei bawnhnak a Fapa he suangbawi sang tu in ril i. Kin relhnak ei a sawhhiamhnak ber tu, vancung Pathian tohkham songlawi khiahhan lam rori ah a tobentu suangbawi sang nei i sing, tihnak i. Hmun thianghlim ber ah suangbawi sang hnaṭuan pe ei cia hmun he minung ei sahnak ponhlam i lo in Bawipa ei sahnak ponhlam ngaingai i. Suangbawi hmuahhmuah ei hnaṭuan he Pathian hnen ei pehnak lehsawng le hi bawlhnak ei selhnak sumhnam aptuh khiah i, cati bangin kin suangbawi sang in khai zeital petuh nei kul ve i. Leilung vum ah um selei suangbawi ṭuan tuh lo i, zeiman ti fangin Judah daan in lehsawng pehnak aptu tu in suangbawi dang um i. Cati ei leivum ei suangbawite bawnhnakte pawl tu vancung ei suangbawi bawnhnak ei a hla lek i, Moses ei thu la ah khai cati in i, Moses in thukhamhnak ponhlam a sa dawn fangin Pathian in a hnenah, "Tlangvum ah pianzia i hmuhhnak bang rori in sa tuh i si," ti i. I khalselei amahte perhnak ta in a pha deuhmi suangbawi na perhnak tu Jesuh hnenah pe zo i, Pathian le a minung lakei Jesuh in a thukham bawnhnak he a pha deuhmi thukhamhnak a i bangin a suangbawi na perhnak khai a pha sawn i. A hmasa thutiamhnak ah seemkhim lohnak um hlah selei a hnawta ei thutiamhnak he kul tuh lo i. I khalselei Pathian in a minungte mawhhluk ei Bawipa in heti in rel i, Israel mi le Judah mite thawn thukhamhnak a thar in bawn tuh caan hleng cing tuh i. I khalselei a pupate kut in fehpui ei Izipt ram in i suah lai ah i bawn awnghnak thutiamhnak bang tu i tuh lo i, amahte hnenah thutiamhnak i bawn awnghnak hlun nuam tlang lo manin kei in zeikhai siar ve lo ing, ti i. Cen Bawipa in a hleng tuhnak tikcu caan ah Israel mite thawn he bangin thutiamhnak bawn tuh ing, i daan he a ruathnak vum ah dah tuh ei amahte thinlung sungah ngan tuh ing, kei tu a Pathian cang tuh ei, anite tu i minung tuh i. Ei su in khai a unau i tu seh, a ram sung ei a phunpui i tu seh, Bawipa ling tu i ti dun kul tuh nawn lo i. Zeiman ti fangin upa ber in nauta ber tian a veksen in ling tuh sek i. Amahte sualhnak ngaithiam tuh ei, amahte mawhhnak khai hih tuh nawn lo ing, tiin ti i. He bang ei thutiamhnak thar thu Pathian in a rel manin a thutiamhnak hmasa he a hlun ah cang zo i, cen a hlun zomi le a kau zomite tu a rei hlanah pairal tuh i. Hmasa ber thukhamhnak in Pathian biadaan nei ei minung ei bawnhnak biakkhawm hmun khai nei i. Biakinn tu pon in sa ei a pualam khaan tu hmun thianghlim tiin ko i, ciata ah meikhuat le cabuai le Pathian hnenah selhnak sangte dah i. Ponzar pahnihhnak ei hnualam ah hmun thianghlim ber tihnak khaan um i, ciata ah rimhmui taihnak suipu leng le sui ai khunhnak thutiam kuang khai um i, ciami thukham kuang sungah manna sang dahhnak suibel le hnah dawn a cerhnak Aaron ai faikiang le thukhamte nganhnak lungtlep hnih khai dah i, ciami thutiam kuang vum ah Pathian songlawihnak la ruaitu cherub tihnak kaunai zuk dah tlang ei, sual ngaithiamhnak hmun vum ah amahte kau pharh kawm i, tuntu he bang thu semkhim in relhnak caan i lo i. Ponhlam sung thil bawndan tu heti in i, suangbawite tu an na per tuh in nisiar in a pualam deuh khaan ah lut tlang ei. Suangbawi sang lek a sungta khaan sungah kum khat vel khat lut i, amah ei sualhnak le midang in lin lo in sualhnak a bawn panghnak hrangah thisan koih ei Pathian pe i. He bang amahte bawnhnak sungin rauhla thianghlim ei fiang ngai in a la ruaihnak tu ponhlam pawta deuh ah a um lai ah tu hmun thianghlim ber a fehhnak lampui hong lai lo i ti ca i. Hemi tu santehhnak i ei tun ei kin san he a sawhhiamhnak i, a sullam tu Pathian hnenah pehnak lehsawng le hibawlhnak sumhnam in Pathian a biatute ei thinlung semkhim in somciang thil lo i tihnak i. Zeihman tifangin ciami hibawlhnakte tu rong le ti le cianghlim ruaihnak ei bawnhnak hibawlhnak thawn a pehzom i, ciamite tu a pualam dan lek i ei Pathian in zeizongza a thar in a rem hlan sung lek hmanghnak i. I khalselai Khrih tu thil pha a um ciahnak ei vum ah suangbawi sang i tuh in hleng zo i, a na perhnak ponhlam tu lian sawn ei semkhim sawn i, minung ei bawnhnak ponhlam i lo ei he lei vum ei bawnhnak thil sungah a telhnak khai i lo i. Khrih tu ciami ponhlam sungah lut ei hmun thianghlim ber ah kum zangza hrangah a hleng fangin me thisan le kawlpacang thisante he hibawlhnak hrangah keng lo i, amah ei thisan sawn keng ei kin caah kum zangza nun auhnak kin bawnsah i. A cianghlim lo mi zapui vum ah suangbawi in me thisan le kawlpacang thisan le kawlpawla meitaihnak ei vutkuangte he phiah ei ciami in biakhnak lamah amahte cianghlim lohnak hmuahhmuah cianghlim ruai i. Catih bangin cianghlimhnak um thil le khaw zeitlukin Khrih ei thisan in cianghlim ruai tuh am am i, kum zangza in a nungmi rauhla sungin a semkhimmi hibawlhnak ah amah veve Pathian hnenah pe dun i, a nungmi Pathian nakin roih thil tuh in santlai lo dan hlunhnak in kinmah ei a hnawm a pha thiathiamhnak thinlung he a thisan in somciang i. Catih i man in Pathian ei a kohnak mite Pathian ei a thukamhnak kum zangza hmuifu co thil tuh in thutiam thar a remruattu he Khrih i. Ciami a cang thilhnak he Khrih a thihnak man in i. A thihnak in a hmasa thutiamhnak hnia ah a um lai ah amahte sualhnak sungin luat ruai i. Ro thucah kin ti fangin ro cahtu a thi hnua fang ian in hlun tuhnak i. Zeihman ti fangin a nun lai ah a ro thucahnak he hmang thil lai lo i, a thi hnua fang ian in hmang i. Cia man in i thutiamhnak hmasa deuh hrangah rin thlisan thawn ian in sullam a nei hnak he. Moses in a hmasa berah daan laibu sawngei a ummi thupe hnakte he mi zapui hnenah than i, cia hnuah kawl pacang thisan le me thisan langei ti thawn a roih hnuah hisop thingkak cikneu le tuuhmul san pen cihhnak hmangin daan laibu le mi zapui he phiah de ai. Ninghlun tuin Pathian in a thupe hnak thutiam a khoruaitu he, he thisan i, tiin ti i. Cia bang thotho in Moses in thisan he thukham ponhlam le Pathian be hnak ei amahte hmang hnak thilrite ah phiah i. Daan sawngei a um hnak bangin zeizongza he thisan ian in som ciang ei thisan luang lo hnak ah cen ngaithiam hnak um lo i. Vancung a ngom berei thil a ummi amahte cung fawm hnakte pawl tu cati bangin cianghlim ruai kul i, i khalselei vancung ei ummi a ngaingai in khai hi bawl hnak pha am am kul i. Ciami a ngaingai cung fawm hnak thil minung ei bawn hnak hmun thianghlim sawngah Khrih he lut lo i, a lut hnak tu vancung i ei tunah kin aiawh Pathian hmaiah um i. Judah mi suangbawi sang he kum siar in sumhnam thisan kengin hmun thianghlim ber sawngah lut i, i khalselei Khrih tu amah veve hi bawl hnakah seltu in vel tampui lut lo i. Cati i hlah selei leilung sem panin vel tampui tuar kul tu i, cati bang i lo in tunsan hnawta ber a bo lamah amah veve hi bawl hnakah sel dun in sual hnak a som ciang thil tu in kum zangza hrangin vel khat ian lar i. Minung tu ei su khai vel khat thi keel i, cia hnuah Pathian in thu khan tu i. Cati bangin Khrih khai minung sual hnak som ciang tu in hi bawl hnak hrangah vel khat pe dun i, cen vel hnihnak lar leh tu ei, cia fangin tu sual hnak thu ah i nawn lo in amah a iangtute nun auhnak pe tu in i. Judah mite ei daan cen in a ngaingai he fel niu le khim niu in lar ruai thil lo i, a hlengtu hnak thil pha ei a hla ian i, amahte bawn keel hi bawl hnak he kum siar in bawn de i, cati i le khaw a kon ti in daan in a ruai hnak bang hi bawl hnak hmangin Pathian hnen a kawitu minungte he misem khim in bawn thil tu i. Pathian a betute amahte sual hnakin cianghlim ruai ngaingai i selai, sual i ing ti thinlung nei tlang tu nawn lo ei, hi bawl hnak hmuahhmuah um tu nawn lo i. I khalselai thil umdan ngaingai ah cen kum siar in amahte sual ling hnak tu in hi bawl hnak sawn i. Zeiman ti fangin kawl pawcang le me thisan in sual hnak he cianghlim ruai thil lo i. Ciaman in leivum ah Khrih a lar dawn fangin Pathian hnenah hi bawl hnak le sel hnak tu na daih hnak i lo i, i khalselai keimah caah taksa pum remruat zo i si. Sumhnam meitai hi bawl hnak vum ah lungkhim hnak nei lo i, sual cianghlim hnak tu in hi bawl hnak ah khai aang hnak nei cuang lo i. Cen daan laibu sawngei i thu la ngan hnak bangin a hnenah, "Aw Pathian, na daih hnak bawn tu in heta ah um ing," tiing, tiin rel i. A hmasa berah a rel hnak tu hi bawl hnak le sel hnak i tu seh, Pu Leng Vum ei sumhnam le sual cianghlim hnak hrangah hi bawl hnak i tu seh, na lungawi zawng le na daih hnak i lo i, ti i, hemi hi bawl hnak te tu daan bangin bawn hnak i na pui, he bangin rel thotho i. Cia hnuah ani in, Aw Pathian, na daih hnak bawn tu in heta ah um ing, tiin ti i. Cia man in Pathian in hi bawl hnak hlun pawl he hnawl sek ei, cia ca in Khrih hi bawl hnak dah i. Zeihman tifangin Pathian in bawn tu a daih hnak tu Jesuh Khrih in bawn sek man in amah ei taksa pum kum zangza hrangin a pe dun hnak thawm in kin sual hnak in kin som ciang i. Judah suangbawi tein amahte ṭuanvo he nisiar in bawn tlang ei amahte sel de hnak hi bawl hnak tu vel tampui sel tlang i, i khalselei hi bawl hnak in sual hnak tu som ciang awng lo i. I khalselei Khrih in sual hnak hrangah hi bawl hnak tu vel khat pe ei, cia mi tu kum zangza hrangah i, cia hnuah Pathian kiah han lamah to i. Cia ta in Pathian in a ralte a ke phah ah a bawn hlan song iang i. Vel khat hi bawl hnak in sual hnak in a som ciang mi te tu kum zangza misem khim ah bawn i. Cen rauhla thianghlim in khai a lingpui hnak kin hnenah lar ruai i, a hmasa ber ah rauhla thianghlim in, Hemi tu Bawipa ei ponkam i, hmailam caan ah amahte thawn kin bawn tu hnak thutiam hnak tu heti in i, i daan te a thinlung songah dah tu ei, amahte ruat hnak vum ah ngan tu ing, ti i. Cia hlei ah rel le sal ei, amahte sual hnak le hnop hnak te pawl tu hih tu nawn lo ing, tiin ti i. Cati bangin amahte sual hnak ngaithiam le khaw sual hi bawl hnak kul nawn lo i. Cia man in u le naute, Jesuh thih hnak thawm in hmun thianghlim ber song ei lut thil luat hnak semkhim ngah zo i sing. Amah in ponzar zik in lampui thar, lampui nung kin hon zo i, cia mi ponzar tu amah ei taksa pum i. Vancung ei Pathian innpui kilkhawltu tu in suangbawi sang ber nei i sing. Cia man in thinlung tak rori in le sang hnak fel thawn Pathian nong nga sing, mawh hnak thinlung cianghlim ruai mi le cianghlim ti thawn som ciang mi kin taksa pum thawn Pathian nong tlang nga sing. Umlam hnak nei i ing tiin kin lar ruai hnak kho ngai in pom nga sing. Zeiman tifangin a thukham hnak a khim ruaitu Pathian he rintlak i. Pakhat le pakhat zawnruat hnak nei nga sing. Pakhat le pakhat bawm dun in it hnak le phat hnak khai lar ruai ṭen nga sing. Hmun khat ei kin pum khawm de hnak he com hlah sing i, mi hrek in com na pui, Bawipa ei ni a nong zian zo man in kin tu pakhat le pakhat thazaang pe dun tu am am i sing. Thudik kin ling ngah hnuah sual hnak ling kong in bawn bet bo thotho le sing khaw, sual thianfai thil hnak tu in sual hrangah hi bawl hnak zeikhai um nawn lo i. Amahte caah a tang hnak covo tu a hleng cing tu Pathian thukhan hnak le Pathian a tawng cia tute a kang sek tu tu a kihkul mei khiah lau kong in iang tu lek i hang. Moses daan thu a hlun lo tu he thuneitu pahnih pathum in sual i ti hnakin a thu relcat hnakah ninghiau hnak zeikhai um loin rek i. Cati i le khaw Pathian Fapa zei siar lotu le sual hnakin mi cianghlim ruaitu Pathian thutiam hnak thisen nautattu le ninghiau hnak a neitu rauhla a zohsuamtu te tang zei bangin bawn duh i ni. Cia bang minung tu zeitlukin cawh hnak rauh ngai tuar duh i ti khiah ruattu i. Zeiman tifangin keimah in phu zul tuh ing, keimah in rul thun tuh ing, a ti hleiah Bawipa in a minung te tu thukhan tuh i, a titu ei su i ti ling i ing. A nungmi Pathian kut songah tlok he zeitlukin ti hik kul i. Hlanei ning umdan ruattu cuk i, cia lai ah Pathian tleuhnak ning hnenah a hleng sawngah tuarhnak le harsahnak a phunphun tawktlang na pui, ciami harsahnak in ning neh lo i. Vel khat khat ah mi zapui hmuh ah zohsuamhnak le remhnak tawktlang ei, vel dangah cati bangin zohsuamhnak le cawhhnak a tawktu te tuarpui tlang i si. Harsahnak a tawkmi thawngtomi te vumah ngaihharhnak nei tlang i si. Ning neihhnak thilri hmuahhmuah ning sutsiau fangin ning sunghnak he aanghnak in tuar ben i si. Zeiman tifangin he thilri tah in phasawn le kumzangza a khotu nei lai i sing ti ling i si. Cia manin ning thin nau mah i, zeiman tifangin ralphahnak nei le i si khaw, lehsawng tampui ngah tuh i si. Pathian daihnak bawn thil tuh in le a thukhamhnak co thil tuh in thinfual in umtu i. Zeiman tifangin Lai Thianghlim in caan cumniu hnuah a hleng tuhmi a nitu hleng tuh i, rei tuh lo i. A dik cangmi a miphun in sang tuh ei nung tuh i, i khalselei khel lettu um le khaw amahte vumah lung i awi tuh lo i, ti i. Kintu khel lamah let ei a pialralmi te i lo i sing, sanghnak nei in nun auhnak a cotu sawn i sing. Sanghnak nei tihnak tu kin umlamhnak ngah tuh tengteng i sing ti sang le kin mit ei kin hmu thil lohnak um rori i ti sang khiah i. Cia bang sanghnak nei tlang manin khuahlan minung tein Pathian ei lungkhimhnak co ngah tlang i. Sanghnak kin neihnak manin leilung le vancung he Pathian ei ponkam in bawnhnak i ti ling i ing. Cia manin Pathian in hmuthil a bawnhnak ah hmuthil lo hmang i. Abel in Pathian a sang manin Pathian hnenah hibawl a selhnak tu Kain ei hibawlhnak tah in pha deuh i, a sanghnak manin Bawipa lungkhimhnak co ei midik cangah co sang i, zeiman tifangin a lehsawngte tu Pathian in co sa i, Abel tu thi zo na pui a sanghnak songin mi hnenah thu rel lai bet bo i. Enok he thi loin Pathian hnenah hon cawi teuhnak he a sanghnak manin i, ei su in khai a ruangpui hmu lo i, zeiman tifangin Pathian in cawi teu i, Lai Thianghlim songah Pathian hnenah a cawi teu hlanah Enok in Pathian lungawi ruai i, tiin um i. Sanghnak loin ei su in khai Pathian lungawi ruai thil lo i, zeiman tifangin Pathian a nongtu in Pathian um i ti le amah a situ hnenah a si man lehsawng pe i ti sang kul i. Noah he hmailam thu ah Pathian in ralring pehnak a linghnak he a sanghnak manin i, Pathian thu ngai in lawngbawn ei ciami lawng songah amah le a innsang him neu in luat i, cia manin leilung tu hnawlhnak tawk ei Noah tu a sanghnak manin dikcanghnak Pathian hnenin co i. Abraham tu Pathian in na pe tuh ing tiin a thukhamhnak ram feh tuh in a ko fangin Pathian daihnak a hlun thilhnak he a sanghnak manin i, konteng ramah feh tuh ing tirin ling loin a khua le a ram he hlumin feh i. Pathian in a thukham hnak ram sungah sang hnakin mikhual cangin um i, Pathian ei thukham hnak a cotu ve Isaac le Jakob bangin hlam sungah um ve i. Zeiman tifangin Pathian in kum zangza khotu in ham a toh hnak inn ruang ruat cia le a sa hnak khuapui sungah umtu in iang i. Abraham tutar zezo ei Sarah khai fa nei thil nawn lo napui, pa ei cang thil hnak, hat hnak he sang hnak thawmin i Pathian in a thukham hnak tu bawnsah tu i tiin sang i. Abraham tu a thi cia zo tlukin ruat napui, amah sungin tesinfa, van ei arsi zah le tipui kam ei siar cawk lo runsiat zah in suak tlang i. A vum ei kin rel hnak sang hnak neitu te khiah a thi fangin sang hnak thawn thi tlang i, Pathian ei a thukham hnak tu co ngah tlang lo napui, a vang hla in hmu ei lungawi tlang thotho i, leivum ah mikhual le mivakvai pawl i ti khiah fiang ngai in phuang i. Cia bang ei a ling duntu te tu amahte cotu hnak ram si tlang i ti lar i. Amahte hlum hnak ram he pamhmaih tlang nawn lo i, pamhmaih awng ta selei let hnak caan nei tlang tu napui i. Anite ei ruat hnak le ngai hnak tu ram pha deuh sawn vancung ram i, cia man in Pathian tu anite in kin Pathian tiin ko fangin Pathian zak thi lo i, zeiman tifangin amahte caah khuapui bawnsah zo i. Abraham tu Pathian in a cu fangin Pathian hnenah a fapa Isaac he hi bawl hnakah a pe thil khiah a sang hnak man in i, Pathian ei thu a tiammi Abraham i, i khalselei a fapa neihsun tu hi bawl hnakah seltu in ralring i. Pathian in Abraham hnenah, i thukham hnak tesinfa te tu Isaac ei senmi i duh i, tiin ti i. Abraham ei ruat hnak ah cun Pathian in Isaac tu thih hnakin tho ruai leh tu i, tiin ruat ei a ruat hnak bangin a thi zo tlukin a ruat hnak Isaac he a pa Abraham in a nungin tawk leh ngaingai i. Isaac in hmailam ah hmuifu ngah tu i si tiin Jakob le Esau hmuifu a pe hnak he a sang hnak man in i. Jakob in a thi bang hma fangin Joseph ei fapate hmuifu a pe ṭen he a sang hnak man in i, a fei kiang lep kongin Pathian bia i. Joseph tu a thi dawn in rin Israel mite Izipt ram in suak leh tu i tiin a rel hnak le a thi fangin a ruang he a kon ti in bawn tu tiin thu a cah thil he a sang hnak man in i. Moses ei nu le pa in Moses a te hnua hla thum song thup ei a daih kul ze i man in kumpi bawi ei thupe hnak el rin a lau kawm lo hnak he amahte sang hnak man in i. Moses a khang fangin Izipt kumpi bawi fanu ei fapa tiin ko a daih lo he a sang hnak man in i. Caan com niu song sual hnak songah nun nuam in um ta in Pathian ei minungte thawn harsa hnak tuar ril sawn i. Messiah caah nautat hnak tuar he Izipt ram song ei lian hnak hmuahhmuah ta in man sawn i tiin ruat i, zeiman tifangin a sang hnak hmailam ah a ngah tu hnak tuar man leh sawng i. Moses atu Izipt ram kumpi bawi thinrawt hnak rin kih lo in Izipt ram a zam ngam hnak he a sang hnak man in i, hmu thil lo Pathian hmu bangin sang ei let hiam hrimhrim lo i. Sang hnak a nei man in kan suak puai bawn ei dawngkham vum ah thisen mat tu in thu pe i, cia bang a bawn hnak he Israel mi fapa upa ber pawl he mi rektu vancungmi tein rek ma seh ti ca i. Sang hnak thawm in Israel mi tein tipui san he leiro bangin tan thil i, i khalselei Izipt mi tein tan tum ve fangin ti in khuh sek ei thi tlang sek i. Israel mi tein ni sarih song hel tlang hnuah Jeriko khuapui kulh hnak vingpui a min ruaitu he sang hnak i. Israel mite micultute a thup in hup manin Pathian thu ngai lo Jeriko khua mite lakah hlotlaunu Rahab a thi ve lo he a sang hnak manin i. Relbet bori ngang maw, Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel le profette ai thu la reltu tampui um napui rel hnak tikcu caan um lo i. Sang hnak thawn ram tampui tawng ei neh tlang i, thil dik cang bawn tlang ei Pathian thukhamnak co tlang i, chintitte ei ka cip ruai i. Kihkul ngai mai mit ei ralvangin rek hnakin luat tlang i, mi ṭawnṭai i napui mi hat ngai in cang tlang i, raltawng hat tlang ei ramdang ralkap tampui neh tlang i. Sang hnak thawmin nupangte ei sawngkhatte thih hnakin nung ruai le sal i, midangte tu nunhnak phasawn ei tho ruai le tu daih tlang manin luat hnak ril loin rem hnak sawngah thih ril tlang sawn i. Mi hrekkhat tu zohsuam le vit tuar tlang i, mi hrekkhat tu thir cikcin in khit ei thawngah toh i. Lungto in sep ei thih hnak tuar tlang i, hluah in tan hnih tan hnak tuar ei ralvangin rek hnak tuar tlang i, tuphaw le mephaw sil in hmun cangcang ah vakvai tlang i, farah tlang ei rem hnak le hnawmcan hnak tuar tlang i. Amahte caah leivum he umnak pha i nawn lo i, raltlanmi bangin hampalak le mual ah khai vakvai ei lungkhukua le leikaw sawngah um tlang i. Sang hnak nei tlang manin he mite hmuahhmuah he zeitlukin porh tlak i, i khalselei Pathian in a thukham cia hnak ngah tlang lai lo i. Zeihman tifangin Pathian in kin caah khuakhan hnak pha deuh a nei manin i, a tumtek hnak ngaingai tu kinmah thawn kin hmunkhat hnuah semkhim hnak ngah tu i sing ti hnak i. Kin khai he tlukin a tammi thulingtute in meiro bangin kin kil manin kin fehnak lampui ah kin dawnkhamtu thilte he lonin remtu kin sual hnak thilrit he hlum in kin hmai ei ummi dawp zuam hnakah a rauh ngai in dawp tlang a sing. Kin sang hnak a pantu le a semkhim ruaitu Jesuh he cat loin sing a sing. Hmailam ei a cotu ang hnak he a tumtek hnak i manin thinglamteh vum ah zakthikul thih hnak rin zeisiar loin tuar ei tunah Pathian tohkham kiahhan lamah to i. A tuar hnakte pawl tuar tu cuk i, misualte ei hua hnak a or benzia khai. Cia manin ning khai thinnau le thinpit vansangin um pang mah i. Zeihman tifangin sual hnak ning tawng hnakah thih hnak tian ngaingai tu tawk lai lo i si. Pathian in a fate ning hnenah thape hnak thu ning rel hnak he hai zoh i sim. I fapa, Bawipa in nun thu na tiam fangin zeisiar loin um mah, na hau fangin na thin nau mah. Zeihman tifangin Bawipa in a itmite tu nun thu tiam de i, fa i a cosangmite tu cawh de i. Harsa hnak he ningpa ei pe hnak nun thutiam hnak i tiin ruattu i, zeihman tifangin harsa hnak ning tawk hnakin Pathian in a fate ah ning ruat i ti la ruai i, a pa in nun thutiam awng lo hnak fa um awng kel lo i. A fate cawh ei ningbul ning cawh hlah le khaw, a fate ngaingai i lo i si, zawlfa i si ti sawh tu i. Leivum ei kin pate ruat tu cuk i, kin cawh napui, kin in upat tlang i sing, nunhnak kin ngah thil tu in, rauhla lam kin pa ei thu he zeitlukin hlun tu hnak am am i sing. Kin pate in a pha tiin ruat tlang manin caan comniu song kin cawh i, i khalselei Pathian in kinmah ei phathnak hrangah le amah ei thianghlimhnak kin kawm thil tu in kin cawh i. Cawhnak kin tuar fangin kin tuar lai ahcun lung kin awi ruaitu i loin lung kin sia ruaitu i, ikhalselei a hnuah ahcun ciabang cawhnak in nun thutiam a tawktute he amahte nunhnak ah daphnak le dikcanghnak lehsawng ngahtu i. A cawlngai ningban pharhtu i lei ningkhuk hlinder do khiah kho ruaitu i. Lampui cang hluntu zianzo i lei cutiin ningkebai he bailan loin cak leh tuh sek i. Mi zongzong thawn rualrem neu in um zuamtu i lei nunhnak thianghlim in um tumtu i, zeiman tifangin nunhnak thianghlim nei loin ei su in khei Pathian hmu thil tuh lo i. Pathian ngaihharhnaktu ei su in khei khellet ruai tuh loin ralringtu i, thingkung sia kha a khang fangin a ru pha loin mi tampui rimsuhnak a pe bangin ei su khei um mah i. Nupa sualhnak bawn mah i, rauhla lam zei khei a siar lotu Esau bang i mah i, a nitu fa upa rocotu i hnak he rong vel khat aih ah zuar zel men ma i. Ninglinghnak bangin leh hnuah ah a pa hnenin hmuifu ngah le sal nuam napui a ngah le thil nawn lo he zeiman tifangin mitthli thawn ngen hnelhno khalselei a bawncia hnak he thleng thil nawn lo i. Ning hlenghnak mual he Israel mite hlenghnak Sinai mual bang i lo i, Sinai mual tu dai thil ei meiko hluahlo le khuanim thimhnak le thlisia le thirhlung tumhnak aw le aw cawm ngai he hmu thil le za thil in um i, Israel mite in aw za fangin cia aw he za thil tuh nawn loin ngen tlang i. Zeiman tifangin Pathian ei thupe cia hnak mual a daitu ramsa i ta in khei lungto in a thi tian sep tuh i ti hnak aw he ngai ngam tlang lo i. Amahte hmuhnak he tihik kihkul ber i manin Moses in rin i lau ze in i thingder do i ti i. Ikhalselei ning hlenghnak mual he Zion mual le a nungmi Pathian ei khawpui vancungmi a thawngthawng in umhnak vancung Jerusalem i. Vancungah amahte hming ngancia in a umhnak Pathian ei fa upa ber pawl lungawi aipuang in pumkhawmhnak hmun hlengtlang zo i si. Mi zongzong thukhantu Pathian le semkhim ruai zomi midangte ei rauhla hnenah hlengtlang zo i si. Thukham thar bawntu Palai Jesuh, Abel ei thisen tah in phasawn in thu a reltu Jesuh ei phiahhnak thisen ah hlengtlang zo i si. Cia manin ning hnenah thu a reltu ei thu el tuh loin ralringtu i, Pathian thuthang leivum ei amahte relhnak rin a eltu he luat lo i, vancung ei a reltu ei thu am am he ngaihla le singkhaw zeitlukin kin luat tuh lo am am i. Cia lai ah cen a aw in leilung hlin sek i, tunah cen leilung lek zo loin vancung tian in hlin ruai leh tuh ing, tiin thu kin kham i. Hlin leh tuh ing ti hnak ponkam in leipua ei saam hnak thil hmuahhmuah he hlin sek le thawn tuh sek ei a hlin thilh lomi um tuh i ti hnak la ruai i. Cati i manin lungawi aipuang in um tlang a sing, zeiman tifangin a hlin thilh lomi uk hnak co zo i sing. Pathian hnenah kin ang hnak la ruai nga sing khaw, a lungawi zawngin a nitu upat hnak le kihzah hnak thawn bia tlang nga sing. Zeiman tifangin kin Pathian tu mi a kang ziam theitu mai i. Khristian unau ning i manin pakhat le pakhat it dun tu ngiau i. Ning inn ah mikhual tlung ruaitu i lei, ngaihhartu i. Cati bangin a bawntu tein amah tel in loin a inn ah vancungmi tlung ruai de i. Thawngtote haimah i, anite thawn thawngto tlang bangin ruat duntu i, harsahnak a tuartute haimah i, anite thawn tuar tlang bangin ruat duntu i, hoi dunhnak he ei suin khai upat hmaizah duhnak i, nupui le pasal tu sangtlakin umtu veve seh. Nupa sualhnak a bawntu le kangkawm sualhnak a bawntute tu thukhanhnak tuar tlangtu i. Tangka daih zemah i, ning neih ah lungkhimtu i, zeihman tifangin Pathian in ning zamtu lo ei, ning hlumtu lo ing, kin ti i. Cati i manin ralpha in um nga sing khaw, Bawipa tu i bawmtu i, thin kin lautu lo i, mi in kin vum ah ziang bawn thiltu i, tiin ti nga sing. Pathian thu ning reltu, hlanlai ning kong hoitute khiah hih tu ngiau i, amahte nun song ei, nundan le amahte thihnak thute khiah ruat lehtu i lei, amahte sanghnak hai phatak ngaiin cungtu i. Jesuh Khrih tu mizan, tunnia le kum zangza in kho ngiau i. Zirhnak phun dangdang in lampui dikin ning pial ruai ma seh. Kin thin thahatnak he aih din thu la ah ei tuh, ei tuh lo tiin dan songin ngah loin Pathian ning hiauhnak songin ngah pha sawn i. Dan a hluntute tu ciami a hlunhnak dan in bawm cuang lo i. Judah mite Pathian biahnak ei na roihtu suangbawite in kin puleng vum ei hi bawlhnakte he amahte daihdaih in ei thil lo i. Sumhnam thisen he Judah mi suangbawi sangin sual hi bawlhnak hrangah hmun thianghlim ber songah lutpui i, i khalselei ciami sumhnam ruangpum he hnarpuah ah taitlang i. Cati i manin Jesuh a thi fangin mizapui sualhnakin a thisen thawn somciang tuin Jesuh tu khawpui pua lamah thi i. Cia manin kin khai hnarpuah ah feh in a tuarhnak zakthihnak tuar tlang nga sing. Zeihman tifangin he leivum ah kum zangza a khomi khawpui nei lo i sing, a hleng tuh lai khawpui ian cuan tlang i sing. Cia manin kin hi bawlhnak tumrul ah thangphathnak he Pathian hnenah pe tlang ṭiau nga sing. Cati ei kin pethnak he kin ka in Jesuh kin Bawipa i tiin kin phuanghnak i. Phathnak bawn he haimah i lei, ning neihnak midang thawn kawm tlang tuh khai haimah i, zeihman tifangin ciami tu Pathian lungawi ruaitu hi bawlhnak i. Ning kong hoitute thu ngaitu i lei, amahte thupehnak bangin hluntu i, amahte na per dan he Pathian hmaiah phuang tlang leh tuh siau manin cawl um loin ning kilkhawlhnak i, amahte thu ngai lei si khaw, lungawi ai puangin amahte na perper tlang tuh i, amahte thu hlun hlah lei si khaw, lungsiahnak thawn per tlang tuh ei, ciami he ning caah zeikhai hnempuinak um tuh lo i. Kin caah sawngen tu ṭiau i, a hmaanmi he bawn kin hiam ṭiau i manin a hnawm a pha thiathiamnak kin thinlung he thiang i. Ning hnenah Pathian in i hlengruai cing tuin roh ngaiin sawngen tu i, tiin ning ngen ing. Hi bawlhnak ei a nunhnak a pehnak manin tuukhal lian kin Bawipa Jesuh tu Pathian in thihnak in tho ruai zo i, cen a thihnak songin kum zangza thutiamhnak hiah kho ruai zo i. Damhnak Pathian in amah ei daihnak ning bawn thil tuin ning kulhnak thilpha hmuahhmuah ning petu hram seh. Cen Jesuh Khrih hmangin a daihnak he kin songah bawn tu hram seh. Kum zangza in kum zangza tian Khrih tu sunglawi in umtu seh. Amen. U le naute, lai i kuathnak he a sau ze lo manin Hetiin thapehnak thu i rel hnak he thinsau ngai in ngai tui, tiin ning ngen ing. Kin unau Timote tu thawng song in suak zo i ti ning lingruai i hiam i, hlengman le khaw ningmah tawk tu in i kawi fangin fehpui tu ing. Ning kong hoitute le Pathian minungte veksen hnenah kin hnuksethnak kin relsah tu i, Italy ram ei a ummi unaute in khai hnuk ning sat tlang i, Pathian ninghiauhnak ning hnenah um tu hram seh.